Edochie don finally react to the rumor wey be say dey fly up and down for inside social media say Oga Yul carry Judy Austin go their mansion for inside Lagos as she no dey around. Hey, hey. My correct people, this lady na one of the mature woman wey I don see so far for my entire life. Hey, hey. Her reaction even shock the Yul Edochie. According to people wey be say e dey carry am, they say Yul Edochie carry Judy Austin go their mansion for Lagos State. Hey, hey. My correct people, I go drop the full video for the ending part. But before I go drop the full tori for the ending part, welcome to Aproko Gist. For this corner, na matter wey be say e dey trend for inside social media, na we dey carry dey come here. We no dey go their house, no their sitting room to go dey carry am, and we dey always dey talk am as e be, as we dey react to every video wey be say e dey come our way. Abeg, if you never like and follow us for all our social media handles, Aproko Gist 247 for TikTok, Aproko Gist TV for YouTube, and Aproko Gist for Facebook. Abeg, kindly follow us for all our social media handles. Feel free to drop your opinion constructively for the comment section. And please subscribe to our YouTube channel for more updates. Do well to put on the notification bell so you get notified by YouTube anytime we drop a new video. To all our returning viewers, thank you very much for your massive support. I say may God richly bless you all in Jesus' name. Amen. Hey, hey. My correct people, now this beautiful picture, na Queen May come take react to the trendy gbasgbos wey dey happen. Hey, hey. Dem say dem see Oga Yul Edochie last night with Judy Austin for inside motor when dem dey go their mansion for Lagos. Hey, hey, my correct people. But if this rumor na true, say Oga Yul Edochie carry Judy Austin go the mansion, I mean, May Edochie matrimonial home. Hey, hey, I get wetin I wan tell you. But make we first leave that aside first. Make we first talk about the way Queen May take react to that particular rumor. Hey, hey. Man, this woman get wisdom. As the news begin dey fly up and down for inside social media, na Queen May come post this beautiful picture. She come caption am. She say, "How I step out last night." Hey, hey, my correct people. Now this particular one, na come burst reaction for inside social media, wey come make many Nollywood actors come go under the comment section of Queen May with their verified Instagram page to go dey hail Queen May, go dey praise am. Even Oga Yul Edochie brother wife kpakpa go under the comment section of Queen May, go remove cap for her because of the maturity, because she dey feel say she no send. You know when woman don already talk, you know say when judge don hit that hammer for ground, e don already make the statement say, "I have spoken." As e talk am, make e be like that. Because May Edochie don talk say it is over between them, and she don't want to be numbered. As far as say she don get that, she don talk am, that mansion na her own. Whether Yul Edochie carry the woman go there as she no dey around o, is none of her business. But where many other people come dey react for the comment section, come dey talk say, for you taking Judy Austin to their mansion, because una know say Queen May property dey for that place, something must be going wrong. Number one, una know say Judy Austin no dey use ordinary hand dey waka, she and her family. Number two, una know say even Yul Edochie post am when she go see one goddess of the river, Babalawo, e still post am for inside social media. So for you to take Judy Austin to Queen May mansion, where her property, most of her things still dey there. Hey, hey. Many people come begin dey react say they really need to pray for Queen May Edochie, and before even going to the mansion, they need to call pastor wey be say go come pray for the mansion. While so many other people come still dey react say e no really concern Queen May, whether e carry am go there or e no carry am go there. Anything wey be say dem plan, they go use their head carry am. But let's come to think of it. Make we just talk about the matter wey Yul Edochie take carry Judy Austin go their mansion. Like, let me really just assume it's true. If this rumor is true, why Yul Edochie dey go from house to house, from their kinsmen to kinsmen to go dey beg them, say make dem come help am beg Queen May Edochie, make forgive am, then to come back house? That one aside, why im dey come out every now and then to come dey write quote, come become motivational speaker overnight, come dey talk indirectly to Queen May. Say make Queen May remember their past life. Remember as they take build mansion together. Remember as they take start, make e forgive, then return back to him. If really Oga Yul carry Judy Austin go that mansion, wetin Yul Edochie mean? Which game im dey try to play with Queen May Edochie? That is why I dey always dey talk am say, for this matter like this, Queen May got to be very careful the way she dey waka and the way she go take follow this matter. And I always dey talk am say, for those people wey be say e dey talk say, "He's still your husband o," those people wey be say e dey push you for all these things, when you finally leave, dem no go dey there for you o. Madam, put yourself in Queen May's shoe. If you were to be the one, will you even accept that? Not to talk of say you go come be here, you still dey put smile for your face the way Queen May dey do. Now, make I remind you, una know say the personal adviser abi aide to Lagos State governor kpai herself because of side chick. As e come discover say the husband marry the side chick, na the woman take take otumokpo put for her drink, drink wey the woman take bear RIP, because she no go fit bear am, she no go fit stand the shame, because people don know the two of them together. But una see person wey be say she dey take a bold step, she don decide say for she to enter the prep or take any other thing to take give herself RIP, she decided to put smile on her face. She decided to say, "No, I rather be alone than to remain with this man wey fit keep side chick for good 12 years, come give am belle, come born." See, Queen May, for you to go back to Oga Yul Edochie, he must to stand his ground. Hey, if the love go still dey there o, because man wey fit betray 18 years love and marriage, hey, hey, that man is no longer trustworthy. So for you to accept him back again, Yul Edochie must come out publicly the way he take publicly announce Juju Austin and the Star DK. Say he no want again. Say make they return bride price. Say now anything wey be say e concern Juju Austin, say he no get hand again. That aside, because your family don first tell am that matter, then you go come enter deep prayer, because man wey don do this kind thing, who know whether e go still do am again? My correct people, no be say dem no dey marry second wife o. I have been saying it. No be Oga Yul start am o, but the way e take follow am, e no good. Let's always say the truth, though the truth is bitter, but make we continue to dey talk am. E no follow am in a rightful way. And the way e come just take dey do am, come dey flaunt the second woman for inside social media. Wetin go make the first wife no enter the prepare? Let's always tell ourselves the truth. Anyway, I go end the tori here. Let me know your opinion at the comment section, and let's watch this short video aproko gist. 11:30 p.m. Yeah? Lagos. 11:30 p.m. Where una dey go? I love this city. Lagos, una too like group. Lagos zukwanụ ike. Lagos people zukwanụ ike. 11:30. It's almost 12 p.m. Where una dey go? Lagos people, una too like group. Everywhere is blocked. The whole road's blocked. No space. Lagos zukwanụ ike. Una too like group. I love this city, man. Their father. Guys, so we're done with Peterborough and we're heading to Milton Keynes. It's a road trip. I'm pretty tired, but we got to do what we have to do. Looks like it's gonna be an interesting journey anyways. And I've got my Okay, so my Milton Keynes family, I'll see you guys today, 7 p.m. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through, only 'cause you set up the angle. Life in a world that keeps changing.